Nkhani yathu ndiyomvetsa chisoni, nkhani yathu ndiyokhudza magayi anthu aku Blantyre makamaka Achinyamata ayambanso kupanga zosokonekera kachikena kumagwiritsa ntchito madragi magayi mankhwala ozunguza bongo. Achinyamata kumagwiritsa ntchito ndithu amenewo arumakiro khangara kwasuta choncho kaya kumapopera kampuya nkati kena konotu basitu ali hayi kwambiri paona kumapezeko zoti amba kupenga misala misala forero mpaka na kufunikira apite ndithu kuchipatala cha anthu amene ngosokonekera ndithu mutu mpaka na ndetakande ma treatment kumeneko zosakhala bwino. Anyways, tabwesa nkhani pa zifukwa tifotokoza bwinobwino koma chifukwa chamene tabwesera chifukwa chonena kuti we condemn the usage of madrugs amene amazunguza ubongo, madrugs amene amasokoneza anthu. This is wrong. Anyways, tifotokoze motere kunena kuti magayi ku Blantyre ndi zonena kuti tu Achinyamata ayambano tsopano kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo amene akutchedwa kuti no ambuka crystal meth akambauja ndachomwe akumapanga kumatenga ndi kuti kaborolo akatenga kaborolo kakang'ono kadza timagulisira mu bostik kadza kamene kadza basi tundu ukabola ndikuyika ndi kuti mapaipi awiri akiyamba paipi ina kumapita kukamwa paipi ina ndi kuti kumakalumikiza ndi kuti kukababu amaphwanya ndi babu lina lake basino ndikumatenthetsa ndi kuti madrag aja ku babu limene lija akatero ndi kuti madrag aja kumakalowa mbotolo muja basi lumene muja mankhwala aja kumakapanga kayazi chani kumene kuja kukabwata ndi kuti no agent vapor yakeyo khanga kuti utsuja otentha uja utsuma ruduka ngati ngoyerekeza mukubwatitsa kaya ndi madzi mphuzi uja umatuluka umakhala wotsi choncho umene uja umakalowa mpaipi inayo imene umapita kamwayo basi ndikumapezeko zotarani akumapezeka akupanga consume ndikuti chani zimazi zimene zijazi ziwe zili timatingoti vapor choncho eti ziutsi zimene zijazi zikapita nkatimo ndekuti mthupi mwawo basi tu akumakhala ati hayi basi no ifeyo ndafano kuti tikusitsata chani asokonekera basi no mutu akukhanga mazivangara aledzera mudziwa kale mene zimakhalira kena konotu enawo akumati basi no akuyiwala mavuto zikatero. Magayi zafika poyipa kwambiri ponena kuti Achinyamatawa akapanga iziza kumapezeka zonena kuti enawo akumapenga misala chifukwa chonena kuti they are getting addicted kapena kunena kuti no akumapezeko zoti chija chasandukano chizolowezi chonena kuti no akulephera chibaba amatero akulephera no kuti no akhale opanda kupanga zimenezo. Munaona anthu adzamasuta foja ena ake foja kuti anasuta foja kwambiri basi no foja uja kwalowa akuyendera fojayo kuti no basi akhale opanda foja kumangonjenjemera enazo kumafika pa level imeneyo rino kuti akhale akulephera ndekuti nawo kumakabandalama kuti no arani akakagule zimajeni zimenezi azirana azifwenkeza motero no munjira yoyera fotokozayo basi tunde kuti mpaka na zikudzaza mitu mwawo Achinyamata aja ndikumapenga misala. Magayi zinthu zolakwika, we have to sit down and condemn this. This is wrong. We don't want to bring this if tibwerese bijeni khalidwe ilili mu dziko lathu. This is bad for our country. Izi zinthu zolakwika kwambiri. Nawo kumeneko ayina apenga misala mpaka anakutengedwa mu zipatala apangidwe treated very wrong. Kwafusa Anyamata aja bwanji mupanga is why are you doing this? You're destroying yourself. Mukuziononga no Achinyamata mupangiranji za foto kuzota ifeto chifachonena kuti tutekoto ndi ulovatu kusowa zochita mavuto achuluka ndeti panga bwanji tapeza njirano imeneyo ana escape ati njira yothawira imeneyo tithawe mavuto nde basi kumangopanga choncho basi. Koma muyang'ane mankhwala wawa sizoti ndi akunoko akubwera bwanji muziko muno akulowa bwanji muziko muno apolisi kunena kuti ife apapa ndiyo titayamba kupanga chani track down these people amene akugulitsa zimankhwala zimene zitapeza amene akulowesawo mdziko muno ndiyo tithani nawo kwamuona ndi kuti ndi tikhande kuti masiku miyezi osagwira amenewa koma Achinyamata waraku kumakafikira kumakagula madragi kumakagula zimenezi koma apolisi ndiyo timuona kulephera kuti akapeza amenewa. Anyways, magayi, we should say this chiwetabweresera nkhani. This is wrong. We condemn this ngati ifeyo kuchoka kuno ku Malawi. We can't sit and watch our country kuti it's being teared down with this usage of drugs. Ma drugs amene ndi kuti no asokoneza Achinyamata to spoil our young people. Ndi kuti tsogolo lawo tikulipa tikatero. Zima drugs zimene zinkatemo zikapita mthupi mozukapanga chani mene. Ngati zikuapengetsa misala misala yokhayo. There are a lot of damages zimene zikuchitika mthupi mwa Achinyamata amene.
Maybe we should sit down and abange so ndekuti yana address Achinyamata amenewa. You guys, our young people. You know, as Malawi, we might be poor and if osauka yes, if you ndo osauka komano ndizoti no tinabasidwa ndekuti no tilindi ntendere kwathu kuno. What you are doing as young people, you think this is good, this is wrong. Somwe mukupanga ngati Achinyamata mukuzona ngati ndi zinthu zabwino koma ndi zinthu zolakwika usangoti kwa inu nokha komanso ngati kwa dziko lathu. You are spoiling our nation. Mukupangisano dziko lathu liyambe no kumasanduka ano ndekuti no malevu a judge na US kumene ma drugs they are using there, and you have seen how it has destroyed their nation. Mene zaonongera dziko lawo kugwisa ntchito zimakhwazo zungu za bongo zimenezi. Mufuna mubwerese no majene ngati sazi kuchiro South Africa, mukubweresa no ngati kachikhedo kamene kuti kakhazikike no pakati pathu. Zimenezi zikuonongani, zionongaso tsogolo. So inu ngati mwaonongeka ndekuti dziko lathu laonongeka. Now ku Blantyre siruzo Blantyre munakhala bwanji. All the time, zophana zijamwa zoona ku Blantyre mene zinakhalira. And takhato kumanina, what's the problem? Chuchitika ndizani kumeneko. Now we are coming now, kanizekeso zimenezi. Chuchitika ndizani. Mukupangaso zimenezi so Achinyamata. Ena anu sinkhani zoti no kujeno kusowa ntchito kokhako ena anu mukuti manyado. Ife manyado, sizokhazi sena tikumaona kumabe zikuzuti ati ngazimapayipi basi ndikumata amatika zichani kaya kumakasuta zimapayipi zina zisuta ndekuti kumatusa utsimphuno ntsikana kupututsa chimphuno basi ati kupate kumeneko. Maticha atishisha basi kumapanga zimenezozo. Ndizichani zimenezi. Imukusononga nokha magaye. Now panopa munganjoye kunjoya. Koma chomwe mukuyenera kuziwa nchonena kuti china chonse chimene mukupanga panopa, there are consequences coming. Everything you do chimabwera ndithu basi ngati kwa ini kuli side ina yake mene mukunjoya koma paliso zotsatira zake. You see, every action you take, you must be responsible of the consequences which are coming. Zotsatira zimene zingabwere sizibwera lero ma effects ake. Habwera kusogolo kuno. Mwamaliza ndekuti kupanga zanuzo, kufwenka ma drug anuwo, mukuzisokoneza miru yanuyo, kunjoya mene munganjoyere kaya mudumpha ma speaker. Mwamaliza ndekuti kaya ndikutani kusuta shisha wanuyo. Basi mukatero muzivina mutavula basi kumenu ajani atsikana inu Anyamata inu mwakhwefula mukabalisa kupanga zimenezozo. You now say okay panopa tikufuna redani tikufuna noti tikhazikike ngati notsopano anthu amene takula notsopano tikhale m'mabanja there after mwina kandi 10 years muyambe kulandirano ma effects amenewo. Iyayi ijeni yawo yakuti pati yawo yakuti ndiye asokonekera. Mapapo ndizonero kuti mapapo awo oro ndizoti ali ndi vuto oro panopa. Afunikira akasinthe chani kaya ndikidine. Kuchoka pamene poso ndizoti notu ali pakuona ngati ali ndi cancer ya mu ubongoro. Mukuona zimenezi zimuzizavutisa nonso pano anthu kusogolo kunono azizayamba kuyangana. Tipange nawo bwanji. Tapangani tisonkhe, tathandize, apite ku India kusogolo kuno mukuchita zibweresera nokha. Zotsatira zake simukuziona pano. It's coming. You see, zimene mmapanga china ziti chonse chimabwera ndi zotsatira zake. Ulova mukuone nawo ndizonena kuti kukwapula tutosetu. Anthu ambiri tikuvutika, even amene ali pa ntchito omweyo mukafunse ngati sakumva ngati ali ndi malova. Akumazivanso ngati malova sopanganso kwambiri. Kuposanso mwina inu yonso. Because it's very, very hard. They are working extra hard kumano chane zinthu sizikuyenda. No matter how they do kuti akuyika energy yotani, still life yawo bese kusintha. Ikungoloyera abe basi kumanena kuti komatu ine ndikupanga sacrifice something. I'm putting my energy but I'm getting nothing in return. Life isikutani sikusinthabe. At least you are just there sitting mwina sokoko. Kuti usiti kugwira ntchito simuyika energy ina iliyonse energy yanu mufuna mukayike kuchani koma kumakafwenka zimene zizi zimageni zanzimbabuka zanuzi mukatero kena kumuzizadwala kusogolo kuno. Now ife tipanga zono tino pamene tikulosa zala ino Achinyamata kuno tino musinthe izi zizabwera ndi ma effects ake ndizakupangana affect kusogolo kuno. Now okumva amene atetamva amene sakufuna akumva zake zimenezo tiziyang'ana so ndekuti no security yathu. Ngati zikulowa ndekuti zikulowera m'maboda mwathu. Kodi zikuchitika ndizane mene momo simutithandiza ngati mukumalola zinthu zimene zizilowa afa zina zilo mmachita kuziona koma nkumano ndidulire nkoneka kuti rumwe ndipatse kukandama mwakuti kuti zilowe. Zikatero zikuononga dziko lathuli. Sitikufuna ife tifike malevu a South Africa tonena kuti basi ino Achinyamatawa ayambiso pano kumasokoneza kuba amene ayamba ena apchani nkhani zake zoti akufuna kagule zimajeni zimenezi. Zinthu zoti zaonongeraso miyoyo yonso ngatizo. Nawo tipange chonchi. Kuli nyimbo ena naimba
amati moyo ni mpamba. Moyo ni mpamba, usamalireni moyo. Moyo uli ni mpamba, palibenso amene angabwere ndikusapezeka zonena kuti no akupangitsa kuti moyo wako ukhale mwina wotalika. Ndiwe mwini wake zimene ukupanga, zisankho zako, ziganizo zomwe ukupanga tsiku la lero. Komano zimenezozo ndizoti zimakhala ndizotsatira zake mawa. So take care of yourself achinyamata, please avoid this. This is wrong. Makolo so tamapanga ni trace achinyamatawa. It's very very sad. Ndinapita kwina kwake chakufupi ndi kwathu timati chakwa magalamula kwina kwake uko. Ndinapita ndithu kuna kuli kachigwembe kena kake kabwino kwambiri. Ndinapita umeneko ndakapeza ti anyamata tikusuta chamba kumeneko. Tanyamata ting'ono-ng'ononso. I look at them ndayalengana kuti this is very very what. This is wrong achinyamatawa. Awa wana kali ana basa katera akuziononga tawa. Akuziononga. So tati ndisapanga ntresa achinyamatawa. Ana atuwa tikamangwasi azingoenda choncho ngati nkhukwete. Hey, zotsatira zake era zinoti fepa ife uvutake sopana libe so amene amati panga control ndeti naonongeka. Magulu ake amakathera ngati Amenewawa. Tatiyeni tisapanga cheki kumalondoloza akuyenda motana Amenewa. Zimenezo ndi zolakwika achinyamata inu. We are repeating over and over again. Osangoti ku Blantyre kokako ndi madera onse ngakhale mdziko muno tikunena kuti tapewani zimenezi tizisamalire rumoyo. Tikalepero zisamalira ndi zonena palibenso amene angabwere kuzatani kuzatisamalira ifeyo. Tiyenera tisamalire tokha akuti.